Satan hi khoika hmanh a um lo cu. Kan chim. Na thinhan lonak a hlat pah cang ahcun a nai la ti thei. Kan nih cu hang ti lo ding phun rumro khin kan a si lo. Na thinhan lonak a sau pah cang ahcun eh a nai deng cang la ti thei lo. A van han bak khan zeitin na ti lai? Eh ka ruah cia na ti lai cu. Ka rak in ruah cia te se atu mun hong phak na ti lai cu. Kan nih cu kha cang ah hong phak kan thei kan thei tawn ti lo cu. Kan hawipa Satan tactic ka ti le ka chimh le kan hawipa nih ai fiang tuk le Satan zong hi hlennak tampi rak nei lo hi a tactic na ka chim vial le ka theih cang ti. Ka hlen ve cang la ti. Zarhpi zing ah khawm an sawm le inn leng ah ṭhu le van sui thang nai khawm la maw an ti le khawm hlah ka huam la a sual bia maw vai khawm maw kan i sual nei lo mi khawm kan hau lo inn leng ah ṭhu ko ruah lo pin ah hong khawm le an hnu cem ah ṭhu le khawm kan lawi le kai khawm la lo na ti ṭung zia nai khawm an ti le aw nan man ka sawm le kai khawm la lo ka ti lio khan Satan nih a thli te khan a rak ka zoh le ka hlen cang hi ka hlen cang hi khawmh huam lo in ka tuah hel tla te lai ti le Satan nih a van ti le ka theih le ruah lo pin ka van i khawm le ka hlen le lau ko kha ti. Benjamin pa Satan nai hlen pah ve cang hau cu an hlen dah sau tuk ve cang cu si lo maw? Kan tak kan thlarau a kham. Kan thlarau a kham hnu ah Satan le Pathian hi kan taksa nih cu kan taksa bak hi Pathian nih thil ṭha tuahnak i a hman hnu zongah hin kan thinlung ah hin ṭanlak hau loin sual um peng. Zeitik tiang dah um lai? Kan mit kan au chung te cu um ko la. Pian thar le thar lo ai sai lo. Amah belte cu kan thinlung nih a uk khawh ti lomi a hrawh khawh ti lonak hmun ah tikhur pathumnak an cawh le i siknak zong um ti lo ti i cu kalmi zong um ti lo ti hallelujah i cu kalmi zong um lo i sikmi zong um ti lo le zei ruangah a ramri leng a pen cawh cu Isak nih a zoh le a duh tuk le hi tikhur cu ti i siknak zong um ti lo i cukalnak zong um ti lo i el hniarnak zong um ti lo le hi tikhur cu a min ah Rehoboam ka sak lai ti. Zei ruangah hika hmun ah cun kan luat cang lai i kan ṭhangcho cang lai. Pathian min thangṭhat si ko seh. Zumtu nu nih khoika dah ṭhancho lai? Na thinlung nih an uk ti lonak hmun ah. Hallelujah. Khoika dah kan ṭhancho lai? Khoika dah thluachuah kan don lai? Kan thinlung duhnak nih kan taksa nawl a neih ti lo hi. Thinlung sual chungin kan taksa nih luatnak a hmuh tikah hin thlacam thiam a hau lo. Kan hal hlan in Pathian nih kan halmi kan kan herhmi hngalh. Pathian mi thar si ko seh. Ka ti tawn. Atu ka dirhmun hi ka ruat ve. Pathian he a ka hruainak hi ka ruat. Ka ngakchia lio sining ka ruat. Atu ka dirhmun ka ruat. Hiti ka chim tikah keimah kong ah phundang van ruat hlah u law. Atu ka dirhmun ka si khawhmi hi ka thlacam ṭhawn ruah zong si lo. Ka fel tuk ca zong si lo. Hawinak in ka zumhnak a ṭhawn ca ruang zong a si lo. Pathian duhnak ka kawl caah a si. Pathian mi thangṭhat siseh. A duhnak kawl thlacam thiam a hau lo. Nang cu a duhnak na hngal lo le pei thlacam thiam kim na fu hna cu. Na kong ah nangmah Bawipa na na cungah a lungai lo ahcun Pathian nih biathli an hngalter lai i nangmah kong hi profet piu a hau lo. Ka bia ṭha te ngai u. Tuan peng thang kong ah profet piu a hau lo. Bawipa ka cungah a lungai lo ahcun ka herhmi a ka chim khotu Pathian si. Evangelist thlacam paoh Pathian nih a ngai hlei lo. Thate va ngai ta. Isak ka van kir ta lai. Isak hi nupi a ṭhi i kum 20 chung a nupi cing. Zeidah a tuah Isak nih? Ka duh tuk. Pathian nih Isak tefa chungin Jesuh Khrih chuahkehter a timh. Satan nih a bolok. Bak ngai cu. Abraham Pathian nih thluachuah pek a tim. Sarah cing ko te. Pathian nih biakam ruangah Isak a pek ṭhan. Isak nih Rebekah a ṭhit, Rebekah a cing ṭhan. Kum 20. Zei na tuah? Isak nih Rebekah cu Pathian sinah thla campiak i Isak a vapa Rebekah nih Rebekah a vapa nih thla campiakmi kha Pathian nih a theih le Rebekah cu nau a pawi. Pathian mi thangṭhat siseh. Nu le va hna thla i campiak zeitluk in dah a sunlawi. Hallelujah. Na nupi hna te lu cungah khun na chuan le thla na campiak. Na vapa hna te lu cungah khun chuan thla na campiak. Evangelist thlacam hi hmar ngaih hlei hlah u. Zeidah kan si? Kannih cu evangelist thlacam paoh rawl hrawn kawi thluachuah hmuhnak ti mun ka ko hlah u. A herh lo. Siapa nanmah pawl rawl hrawn hin dawh tampi ei la thluachuah tampi kan hmu lai. Nan hmu hlei la lo. Nan kan vaih von dih hi. Na thau tuk i sawh deuh nan kan ti. Rawl kan hrawng tam deuh i dei kan ti. Zeitin kan um la? A um awk kan theih lo cu. Tlawm deuh van ei lai ai thluachuah kan hmu la lo. Ai sai lo. Thluachuah mu rua na rua cun ka sawm hlah. Biatak si. Thluachuah hi khoika ah dah a um? Nun dawh thluachuah si cu. Cucaah zei ka ti? Nun hi thlacam si. Hallelujah. Na nunnak nih Bawipa lawmhter ahcun na hal lomi hal ko te. Ramdang i thawngṭha chim hi ka hal bal lo. Bawipa ramdang ah thawngṭha chim ka kalter tiah thla voi khat zong ka sam bal lo. Ramdang nih ka sal ah Bawipa visa ka onter ko tiah thla ka cam bal lo. Bawipa na duhnak a si ahcun ka ti ko te. Ka nolh lai. Nu le va bak thla i cam piak hna zeitluk in dah sunlawi. Kannih cu Tu Sailopa Christian sawm si lo maw? Sailopa nih ca ṭialmi te pakhat ka philh khawh bak lomi cu US ah ka kal ti Sailo nu te kha a la kho solh hna lo caw. Mirang pawl cu zingka an van tho bak le an van i hmuh bak hin darling an i ti ti nuva kha darling I love you I miss you an i ti le an i daw tuk ti. Sailo nu le ka ngai tuk ti. Sailo nu ka ngai tuk ka la kho ṭung lo mirang pawl kha zoh hna ka hngar tuk hna ti khua ka tuak ti aze an nih vial ni chiar te I love you I miss you darling an ti kei vial ka ti Sailo nu he kan i umnak kum zeizah dah si cang a nungak lio i kan dawt ka ti pin kha ka ti bal ti ṭung lo ka ti le kai ngaih chih tuk ti la kho ve ci cet ning ni chiar te kan dawt ka ti la ka ti ti phone ka chawnh le van ṭhat a van tlaih ti Hello ti le hello ti le sailo nu si maw ti si ti le kan dawt tuk hi aw ti le biar man le rit ti le thlak ti. A maw lo ti. Kha hlan ah ka rak ti bal ṭung lo le voi khat ka van cia khan pung hman lo ah ka ruah ti. An maw lo ti. Pa cheukhat zong hi chungkhar i nupi le fanau le nih sot ngam lo i hmaichiat ngam. Nungak chon i a pat tuk mi kan um ve hoi. Na dam maw hei ti ziar ka lo na dam maw hei ti hei bek thul kan um ve hoi cu. Revival timi ka chim hna lai. Revival hi pumpak ah i revival seh. Hallelujah. Pumpak ai revival ahcun chungkhar a revival lai. Chungkhar ah revival a tlun ahcun Khrihfabu ah revival hal a hau lo. Hika hodah ra chungkhar lawng te kan rat ko cu. I cu kalnak um ti lo. I el hniarnak um ti lo. Cuka hmun ahcun pa Isak nih hihi cu a min ah Rehoboam. Hallelujah. I cu kalnak zong um ti lo. I el hniarnak zong um ti lo. Hika hmun ahcun kan ṭhangcho cang lai. Kan luat ve cang lai. Pathian mi thangṭhat si ko seh. Zu sal lawng si lo, kuak sal lawng si lo, keimah tinak sal hin. I cu nak lei kalnak um ti lo in. Election le son lo um lo. Anni cu election la pam kan buai ko cu. Atu ka chim nan pem lo ahcun na Crusade sawm lai hmanh nan buai te lai cu. Mah salo rual chan deuh phun rum khong phan ve se ti phun ti lai. Cu tiang chim ahcun za ko. Atu cu hi ram chungah cun kan ṭhangcho ve cang lai ti kha an lan lai. Mahka hmun cu Isak nih mahka hmun cun Isak cu a chuak hi ti. Beersheba a kal. Cu zan ah cun Bawipa kha a sinah a lang i kha zoh law kei cu na pa Abraham Pathian kha ka si. Na thinphang hlah, keimah nih kan umpi ko. Ka sal Abraham ruangah thluachuah kan pek lai i tefa tampi kan pek lai ti. Hallelujah. Isak na thinphang hlah ti. Ka biakam bantuk tein keimah nih kan umpi. Hallelujah. Zeidah a biapi bik Pathian umpinak. Chungkhar zong hi Pathian nih kan umpi lo ahcun zeihmanh a si lo. Nan Khrihfabu zong hi thlarau nih an umpi hna lo ahcun zeihmanh a si lo. Tlawm nih a neih lo, tam nih a neih lo. Thlarau nih hruai lo ahcun tlawmbu te nih rem lo khawh peng si. Thlarau nih hruai ahcun tam bupi zong hi lungrual khawh si ko. A biapi cemmi cu thlarau nih uk. Hallelujah. Mah tinak sal in luat. Buchuah hi ma thluachuah hmun ah rel ci cet lai ci. Kei lubui thawng na sim ka thiam lo hi. Nan chuah tak mi hna sual phawt kai tim lo hi. Buchuah cu thluachuah hmun ah si tung lo. Buchuah thluachuah hmun ah siseh lai tlang ah an chuak tuk cang. Falam ah thawngṭha ka chim le bu cu chuak tuk cang hna kha. Baptist khan pakhat khan chuak an ti. Kawifa pakhat kha kawifa si bak mi kha pakhat kha chuak le pakhat kha chuak lo. An pahnih in zudawn an riak an ti. Zudawn an riak le buchuak mi nih khan buchuak a chuak duh lomi pa kha chuah sawm lengmang an ti le duh bak ve lo ti. Zudawn an ruah an riak le bu buchuak pa nih kha buchuak lo pa kha a van lamhter ti capawl kha buchuak lo pa le capawl cu van lam le zu cu hong chuak thluahmah le capawl ah cun bu cu nan tuah cu zu nih cun a long chuak thluahmah le a chuak mi pa nih khan a rak thah ti that sawsawh lo khan a hawipa ti hram rua zu pakhat kha tlaih le maw zu zei ruangah thla bu chungah na um Bu chung um cu thihnak pei si cu ti na thah ti. A fim deuh mi cu bu chung an um duh ti lo te ti la thah lo mang ti. A hawipa nih tuak le eh a ka ti hram ko hi te ti. Bu chung ah ka sawm lengmang le ka duh lo le pei bu chung ah ka um le ka ti hram ko hi ti. Thin hang pa ve si lai cu. An van di bak le a chak le an van kal ṭhan le ka kawi ka ba tuk ve cang le nang van lam ve lo kai ka rak bawh ve lai ti ti. E ti le bu chuak pa nih van lamh ti. Zu chan hang chuak thluahmah le chuah duh lo pa nih rak tlaih ve ti tha le pakhat van tlaih le maw zu bu chungah khan ṭha tein um la na thi lai lo hi. Bu chung mi thihnak si lo te chuah hi pei thihnak si cu a ti la no. Pakhat a van tlaih ṭhan ti. Bu chungah khan chuak lo tein um lo na thi lai lo. Chuah hi pei thihnak si cu. A chuakmi paoh cu mizuang zam a ti le thah. Chuah le chuah lo ai sai nai lo he. Bu i kan chuahnak in a biapi deuhmi cu thinlung sal in chuah a si. Hallelujah! Salnu nih a hrinmi nih cun biakam ruang i hrinmi pa kha ro cu hlah seh ti. Zeiti salnu fapa Hagar le Isabel kha ṭhawl hna ti. Ṭhawl hna zei ruangah minung phung men in hrinmi nih hin thluachuah conak a don i minung phung men i hrinmi nih hin thluachuah cotu kha hna hnawh lengmang hlah seh. Nang le kei cu zeiti Sinai tlang ah hrinmi kan si lo. Calvary Jesuh Khrist thisen ruah hrinmi Isak bantuk in rocotu ka si. Hallelujah. Rocotu nan si ahcun Abraham tefa nan si. Abraham tefa nan si ahcun rocotu nan si. Rocotu nan si ahcun a luatmi nan si. Pathian mi thar si ko seh. Kha A sin i a langmi Pathian caah zeiti biakṭheng a ser ṭhan. Zahan ah biakṭheng kong ka chim cang. Abraham nih a sin i a lang tawnmi Pathian aw theih caan paoh ah biakṭheng a ser. Isak thluachuah kan pek lai. Na pa sin i bia kan kam bantuk tein tefa tampi kan pek lai. Na kalnak kip ah kan umpi. Hallelujah. Cu bia cu a thei bak i Isak nih a sin i thluachuah petu Pathian ca biakṭheng a ser. Ka nolh ta dih lai. Maicaam hi khoika hmanh ah hun a hau lo. Nangmah hi Pathian maicaam na si. Hallelujah. Keimah hi Pathian maicaam ka si. Biakṭheng kan si cu. Cuka cun Isak nih biakṭheng pakhat a ser i Bawipa cu a biak kha. Cun cuka ah cun a thlam kha a bunh i a salle nih khan tikhur pakhat an cawh. Donghnak tikhur cu lai hi. Sang 26 ka rel lai. Abimelek cu a fimchimtu Ahuzah le a ralbawi Fikol he tiah Isak ton awkah Kir khua an ra. Isak nih cun a rak thawh hna i hlan vial ah nan ka rem lo i na ram in nan ka dawi. Zeicahdah atu ah keimah ton awkah nan na rat a rak ti. Annih nih cun atu cu Pathian nih an umpi kha kan hngal i nangmah le kanmah karlak ah biakamnak a fekmi a um awk a herh ti an ti. Ka van nolh ta lai. Isak nih Pathian ka sinah a um a ti lo. A rem lotu hna a rak dawitu nih khan atu cu zeidah kan hngal tiah cun Pathian na sinah um an ti. Hallelujah. Bawipa kan cungah a lungai lo ahcun Pathian thluachuah ka dong ti hi tete khan kai tim lo. Ka nolh lai. Zei ruangah? Bawipa ka cungah a lungai lo ahcun mi nih an khan te ko lai. Na fiang thiam lai tiah ka ruah. Pathian i ka caah a ṭha khun ti chim kai tim lo. Chim tuk hlah. Na chim caah khan dawh e Bawipa hi ka caah a ṭha khun ko na ti ah khan na pawngkam an lungawi lo cu. Chim fiang maw? Pathian ṭhatnak tu kan tinco dih e. Kan caah a ṭha khun ti kan ruah cu ṭha bak si lo maw? Mah belte a ṭha dih. Hawi hlei khun in ṭha i ruat hlah. Zei ruangah tete khan na pe kan thiam lo cu. Na dam ahcun Bawipa na ka dam te lakai lawm ti ko. A zawmi tam tuk lakah na hei ti theng. Inn na cawk zongah tete khan thiam ca. Eh Bawipa sin thla kan cam le Bawipa ne kan le le kan cawk ti ko ca. Midang an kawl le le an hmu lo le hei ti phun. Kha ka chim fiang thiam le ka ruah. Tette khan kan timi zong hi aw kei cu ka ti bak ko hi. Bawipa kan cungah lung ahcun Bawipa nih a ka thim ti chim kai tim lo. Sia peng hi Bawipa nih a thim bak tiah min an khan te ko la. Ka nolh lai. Pathian thluachuah ka dong ti hi chim lengmang kai tim lo. Bawipa ka cungah a lungai lo ahcun kan innpa nih chim te ko lai. Kan hawikom nih chim te ko lai. Oh, sia peng hi a san thlai lo bu tein thluachuah dong an ti ko lai te. Jacob te chung hin san thlai lo bu tein Bawipa nih thluachuah an ti tuk lai. Ka zolo kan nih cu kan chim tuk le a theitu a chimh viar hna. Ka chim ṭha te ngai mu. Pathian ṭhatnak chim hlah kan ti lo. A chim zia thiam. Bawipa na cungah lungai lo ahcun an dotu bak nih hin an thangṭhat lai. Isak nih pei ti ko cu a hlan vel ah nan rak ka rem lo le si lo maw? Nan ram bak in nan ka ṭhawl ti. Zei an ti ti ahcun atu cu zeidah kan theih? Pathian hi pei na sinah a um ti kan theih cu. Phungthluk bia chungah zeiti? Mi cu a nunzia kha Bawipa duhning a si ahcun a ral he hna hmanh a remter khawh ko. Paul nih zeiti? Ka u le ka nau hna a si khawh ahcun ti nanmah tu kha mi vialte he rem khawh vai zuam u. Ka zul ta u, kan dihlak hin. Mi le mi karlak ah remnak a sertu cu lunglawmmi nan si. Pathian nih ka fa tiah an ti hna lai. Kha van ngai ta. Mi le mi karlak ah remnak a duhtu si ma? Ha? A duhtu ma sertu? Remnak cu kan duh dih. Zeidah kan i tim lo? A ser hmasa tu si kan i tim lo. Remnak a duhtu ti ṭung lo. Annih cu anmah nih ngaihthiam a kan hal hmanh ah hmasa hna seh. Culo maw? Remnak cu kan duh, zeidah kan duh lo? A sertu si kan i tim lo. Peace lover ti lo cu peacemaker. Mi le mi karlak ah remnak a sertu, remnak a tuahtu paoh cu thluachuak mi an si. Bawipa nih ka fa tiah a ti hna lai. Pathian mi thang si ko seh. Donghnak bik ah kha 32 ka lan lai. Cu ni ah cun ti Isak cu a salle nih tikhur an cawhmi kong an rak chimh. Ti kan hmu cang tiah an ti. Cucaah cu tikhur cu a min ah Sheba a sak. Cucaah cun pei cu khua cu Beersheba tiah ti a si rih cu. Kha Beersheba ti sullam cu zeidah a si tiah cun ti biakamnak tikhur asiloah tikhur pasarih ti dah si. A chim duhmi cu zei? Hika hmun ah cun kan luat cang, kan ṭhangcho cang lai. Zei ruangah cu tum ti lo, kal tum ti lo. Cu hnu ah a donghnak bik tikhur pakhat a cawh. Beersheba. Sullam cu zei? Biakamnak tikhur, tikhur pasarih. Pasarih cu tlingmi nambar si. Zeidah a chim duh? Isak nih zeidah a hngalh? Ka pa Abraham sinah Pathian nih bia rak i kammi vialte kha rocotu a fapa keimah sinah a dihlak in a tling cang lai. Hallelujah! Thluachuah zong ka hmu lai, fa zong ka hmu lai. Ka pa sin i biakammi vialte kha keimah sinah Pathian nih tling tein a ka pek cang lai ti hmelchunhnak ah a tikhur palinak ah Beersheba a sak. Isak Pathian hi kan Pathian si. Tiah thangṭhat si ko seh. Tuahmi tel bak lo in a pa nih a hrin ruangah rocotu si bantukin kannih zong Jesuh Khrih ah ṭhatnak nei bak lomi kanmah ṭhatnak nei bak lomi Jesuh ah thlarau in hrin kan si bak in rocotu kan si ve caah Jesuh Khrih hmuhsaktu si i Abraham Pathian Isak Pathian Jakob Pathian kannih kan Pathian si zong an ing a zak lo. Kan dihlak sa Bawipa nih thluak kan chuah piak seh.